Pero nos a bisa ku mas importante, òf mas importante, ta un reflekshon di sa kon nos parlamento a funshoná di último 40 añanan. Un reflekshon ku ta bai pasa 40 aña i ainda nos no por aprobá un jaarrekening. Òf nos no por aprobá un jaarrekening ku ta bisa, goedgekeurd. Paso jaarrekening nos ta aprobá, pero no tin kontrol den dje. Parlamento no por kontrolá su presupuesto pasobra awor akinan práktikamente forma ku nan hink'é den otro. Wak diskushon riba Rijkswet, mi kolega tambe riba dje un beki. Beki tambe riba dje, nos ta bai sèptèmber, delegashon ta bai Hulanda, pero na Aruba un papia ku niun hende. PPA ta e úniko ku papia ku sindikato, papia ku gremio, nos papia ku organisashon i nos ainda sigui papia. Parlamento ta esun ku tin e ròl di kontrolá i vigilá gobièrnu. Esei ta su ròl. Aparentemente, mayoria di miembro di parlamento no ta komprondé nan ròl. Segun nan, ora nan kuestioná nan gobièrnu, nan ta wòrdu gestraf. Por tantu, ora nan no ta bin haltu riba lista, por tantu, no ta bin den next elekshon. Pero parlamento, ora mi kaba di anunsiá, loke mi kaba nos a papia riba dje awe. Ku bo ta wak ku yen di kos ta wòrdu anunsiá, pero nada no tin un maneho. Anto parlamento su trabou mester ta, bo ta puntra mi riba funshonamentu di parlamento, bo ta kuestioná e minister i bo ta hasi pregunta. Well, nos a kansa di hasi pregunta, shon. Nos a manda pregunta na kantidat, no ta kontestá ningun. Nos a pidi un reunion di Rijkswet 30 di yanüari. 5 luna pasá. 5 luna pasá. Otro luna, tambe parlamento tambe reuní ku Tweede Kamer, riba Rijkswet, anto pueblo di Aruba no sa kiko Rijkswet ta. Òf kiko ta houden. Anto nos a pidi un reunion 5 luna pasá, riba un game changer, ku si bo no trat'é bon, bo ta bai bende bo outonomia. Bo ta bai regalá bo outonomia bèk na Hulanda. Un lucha ku awor riba pa tur nos grandinan, na momento ku Aruba tabata tratá di un manera inhusto. Kasi bo papia di esklabitut den tempu di kolonisashon. Asina Aruba tabata tratá. Tur hende a lubidá, ya, generashon nobo, tantu kòrda mes, ku ora plaka ta drenta na Kòrsou, e plaka no ta yega na Aruba. Aruba a lanta, i ta p'esei Aruba ku un lucha den añanan 40 di bista tende nos ke separashon, nos ke riba nos mes. I el a terminá den un status aparte na aña 86, promé ku Kòrsou, ku Kòrsou ku tabata e isla ku ta tur plaka di Antias e tempu denter di kolonisashon ku tabatin i despues di Antias di 6 ku nos tabata konosé. Nan mes a bula afó despues. Ora nan a ripará kon bon Aruba, ku tabata e yu huérfano paden, ku tabata tratá malu, i ta p'esei lucha di status. Anto, awe nos ke bende e outonomia ei.